Ok. J'ai reçu ça, faut que j'arrive à l'ouvrir. Stop! Je te vois déjà écrire en commentaire. C'est pas un overboard. Parce que overboard, c'est dans Retour vers le futur. Et aussi, ça prend feu, donc c'est de la merde. C'est pas de ma faute si les gens ils achètent des overboards avec des batteries chinoises qui prennent feu, hein. There you go. There you go. Regarde la description, j'explique tout, tu comprendras mieux. Au passage, je remercie le site overstore.fr qui m'a envoyé le board pour faire cette vidéo. J'avais oublié, t'as moins 10 € sur le site avec le code Cobra. Et le 25 avril, c'est mon anniversaire. N'oubliez pas de spam les commentaires ce jour-là. Je vous laisse avec la suite. Bisous. Et pour l'ouvrir, on va prendre ça. Le bricoleur peut-on le faire? Ça va pas le faire, j'ai pas de couteau. Oh, comme c'est joli. Hop, le carton. Oups là, ça dégage. Bang bang, changement de couleur et tout. On a la protection, fouetter, t'en fais ce que tu veux. Peggy 18. C'est une dinguerie. Il y a du polystyrène, on s'en fout, c'est trop beau. Bon, attends, si je suis pas con, on va le sortir de la boîte. Si on fait du truc dans la boîte, ça fait pas. Youpi, ça va vite, tout le monde est en l'air. T'appuies à gauche, ça tourne à droite. Puis à droite, ça tourne à gauche. Est-ce qu'elle sait faire de l'overboard? Voilà, viens, remonte. Ah, mais reviens. Allez, on prend une belle photo. Tu veux pas? Tu vois tes petites pattes? T'aimes pas? Ah bon? Ah, ça veut dire abonne-toi. I'm on that hot shit, superstar, so fly shit. So drunk my eyes lit, steal the shit in this outfit. Came to wild out, bitch. My team and me, we go all in. Like Shaq, we ballin'. Came to rock to the morning. So turn that bass up. Fuck shit, no makeup. Let's burn this place up. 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 Let's burn this. Let's burn this. Let's burn this. Let's burn this. Let's burn this place up. Let's burn this place up. As I travel this lonely gangster road, just me and my Negro, we still got bomb hydro. We just doubling it in the night falls. That's when young girls go home.